Mae yna rai yn gallu honni I bod nhw'n bedi gri, ond waeth I fi gyfadda mae mwngryl ydw I. Dwi'n hanner o Sir Ddimbych a hanner o Sir Gar a dipyn bach o Fangor os oes na ddarn yn Sbar. Ond mae'n Sir Gaerfyrddin dwi wedi byw ers amser maith, dwi ddim di mistroli'r acen na'r ffordd o siarad chwaith. Yn lle dweud fe am rhywun, dwi'n dal I yngan fo, a dydw I rioed di mentro deud sgwl a glei a sbo. O ran fy acen unau, dwi fel sgodyn di mynd drwy'r hwyd, gan fo'n had ag acen sirgar a mam ag acen clwyd. Dwi di trio forddefedeg, yn lle deud dau, dweud doi, deud benni yn lle gorffen, ac yn lle cyflym, cloi. Mi dwi'n deud hollol wirion, a rhai yn deud dwl post. Cyr sgyn una yn fy mhen, ond mae gan rai ben tost. Mae rhai yn Sir Gar yn deud sdim ots, ond dwi'n deud diom ots. Dwi yn bita tato stwnsh ag eraill tato pot. Mae rhai'n defnyddio'r gair jeriw am le chwech neu am di bach. Ac I eraill, mae'n swnio'n braidd yn od mae cwdyn ydi sach. Ond hwn di'r arfer gweitha. Mi glywais I ryw fod na rai o feirdd Caerfyrddin yn odli I ag I. Mae rhai yn meddwl mae nhw sy'n iawn ac yn gwybod be di be. Ac nai llai'n ffafrio'r Gogledd, neu fel arall yn ffafrio'r de. Ond o ddifri lle bynnag ewch chi yng Nghymru ar eich taith, yr un bob tro di'r bobl, a'r un di'r wlad a'r iaith. Ac ar ôl dwys ystyried, gan nhw gadw I pedigri, dwi'n hapus I gyfadda, mae mwngryl ydw I.